kardom kar benglong pinya video kelalo nonam che thangklong etres mate alji ke men nah che pajana bang pi alang le men ke sami birmila terang pi ke alang le alji ke mi ke sonsolong sita alang le che pate deni golo apen alang le karbi film mate alamadan sa alang shooting alamadan men ke lo parai abang so film long nonam che thangklong actor ben se alang le che pajan niklo bijoy lekte pen apen dotholang alang ri alji ke mi na foto sita mi abang so abido patak pen lang iksina nal tom nason kaki kar biang long pen onam chat hang nai video hai mate actor actress video lang i berete nal tom handshake channel official han strakap minon lapen live taping non lapen comment bang kan negri pinya video kelam sikang ton lo pur bang tu